Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning Oktoba shata 1 ya, 60 ta 10 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. N-gan mare Hpyen Yen dabang kaw shanu nga ai, Nawng Hkyi Hpyen Yen mung shawa ni, n-gu malu masha htaw shalai la yak ai majaw, dabang kata n-gu malu masha n lu yak hkak nga ai lam, Hpyen Yen dabang lit nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Hpyen Yen dabang de n-gu n lu shalai bang ai shata 2-3 rai wa sai hte, Hpyen Yen mung masha ni n-gu mari sha na matu mung ja gumhpraw yak hkak nga ma ai re. Mung masa hpyen masa a majaw wang lu wang lang shinggan pru hkawm nna ja gumhpraw tam sha na matu mung, asak shim lam hkrit tsang ra ai hte, lam magup yak nga ai ten ya na zawn, n-gu n du mat ai majaw, Hpyen Yen mung masha ni grai yak hkak hkrum nga ai lam, Nawng Hkyi Hpyen Yen masha langai ya na zawn tsun wa ai. Ndai n-gu sa htup ya gaw, KBC ni ma wa htup ya ai, ngu jan ndai asuya le i, asuya maga hku na mung gang lang htup ya ai, ngu jan ndai htani pyithu sit ni maga hku na mung n-gu wa htup ya ai lam ni nga ai. Rai timung, ndai lamang gaw n-gu lawu ga de na mawtaw yak, hkrum lang yak ai majaw, dai hku n du sam ai, dai rai majaw, n-gu n sa htup ai chyawm, tsawmra na masai, ndai shata mi jan, shata 2 jan, shata 2 ra nga rai wa sai. Lai wa sai shawng daw de gaw, ndai Hpyen Yen mung masha ni hpe KBC karum ningtum hpung ni kawn lit la na yu nga ai rai tim, ya ten na mung masa hpyen masa hkrun lam mayak hte lam amyu myu a majaw, n-gu malu masha htaw shalai la ai lam hta dut dang mat ai re lam mung matut sagawn chye lu ai. Ya ten n-gan mare kaw Hpyen Koi Yen let shanu nga ai, Nawng Hkyi mare masha htinggaw 200 jan shanu nga ai lam shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Myitkyina ginra kata na lawk ni hta Myen hpyen gumshan dap ni kawn shara la nhtawm, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe laja na na san jep ai lam, sawk jep ai lam ni galaw nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai laman hta Myen hpyen gumshan dap ni kaw nna mung, mung shawa ni madung lai hkawm ai shara ni hte mung shawa malawng nga ai laika sharin jawng, shawng ni hkan shara la nhtawm, jahpawt hkying 5 ten kawn shana hkying 8 ram du hkra, ginra masha ni a hpung ni hta kadai hte shaga ai, hpa bungli hte seng na shaga ai ngu du hkra, san jep ai lam galaw ai rai nna, sengke mawdaw laisin n nga ai, gau hkawm ai ni hpe mung gumhpraw dam shawa ai lam ni galaw nga ai re nga nna, mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Myitkyina ginra kata ya ten, Myen hpyen gumshan dap ni laja lana sawk jep san jep ai lam ni dingyang galaw nga ai sha n-ga, lagu lagut manghkang, masha sat manghkang, jahkring hkring byin nga ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta, grai sadi maja lasha hkawm sa nga ra ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe, shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Mogok myu, Yetwetgyi mare hta Myen hpyen gumshan hpung ni nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai hkra hkala ai lam nga ai. Sagaing ginra, Tanse myu hte Ye U myu jarit hta Myen hpyen gumshan hpung ni kaw nbungli bawm ading ding gap jahkrat bun ai majaw, ginra mung shawa 4000 jan Hprawng Koi Yen hkawm nga ai lam chye lu ai. Magwi ginra Paung myu hte Htilin myu hta shanu nga ai ginra mung masha marai jahku hpe Myen hpyen gumshan dap kawn masha ninggang shatai na matu rim woi mat ai lam chye lu ai. Sagaing Taing kawn Mandalay ginra de htaw shalai bang ai gun rai htaw mawdaw ni hpe Myen hpyen gumshan dap ni laja lana rim nga ai re. Sanmung Dingdung kata na TNLA up hkang ginra rai nga ai Kyaukme myu hpe Oktoba 1 ya shani Myen hpyen gumshan dap ni bai zing madu la kau sai lam na chye lu ga ai. Laiza Twi hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.